Ministru Administrasaun Estatál, Miguel Pereira de Carvalho, hateten, STAE preparadu ona atu realiza eleisaun prezidensiál iha tinan 2022. Kona-ba kalendáriu tentativa ba eleisaun prezidensiál, Xefe Estadu sei konsulta ho partidu polítiku no entidade sira seluk. 23. Primeiru, ko'alia kona-ba asuntu partidus ba eleisaun prezidensiál 2022 nian. Presiza liga fali mós maka preparasaun ba eventu 20 de maio de 2022 nian, porque 20 de maio de 2022, para além de ita selebra loron restaurasaun da independénsia ba 2022, mas também ita halo, realiza, fasilita mós realizasaun de serimónia de tomada de posse ba Prezidente foun da Repúblika José Ramos Horta, 2022 to'o 2027. Entaun, haree kona-ba asuntu Sua Exelénsia Prezidente, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru sei vizita ba instituisaun tolu.